Hello students, hope you are doing well and following basic hygiene to tackle COVID-19. Many students ask me what will be the next chapter. Your curiosity is over? Today we'll do geometry. Unit 5 lines and angles. In class 6 you have learned about lines, line segments, rays and angles like acute, obtuse, right, reflex, etc. And in this chapter you will learn about pair of angles and their properties. So I will explain these angles according to the questions given in this exercise. See exercise 5.1. Question number 1. Represent the following pairs of angles as complementary, supplementary or equal. So student, what is complementary angle? Complementary angles. The sum of two angles are complementary angles. Okay, the sum of two angles are complementary angles. And supplementary angles? Sum of two angles are 180 degree. Understand? Okay, for understand this question, come to the question number 1, A part. 75 degree and 105 degree. Let me see the sum of both angles. 75 plus 105. What is the answer of C? 180 degree. So what is the name of this angle? Supplementary angles. Because the sum of both angles are 180 degree. One more part we will take, C part. 7 degree and 173 degree. Again, what is the sum of both degrees? 180 degree. So this is also supplementary angles. Supplementary angles. Now D part. 25 degree and 65 degree. And 65 degree. चेक करते हैं. Sum of both degrees are 90 degree. So what is the name of this angle? Complementary angle. दो एंगल्स का सम 180 है तो सप्लीमेंट्री, और दो एंगल्स का सम अगर 90 है तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स. ओके, सो टू रिमेनिंग सम. नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर 2. राइट द कॉम्प्लीमेंट्री एंगल. नाउ स्टूडेंट, you understand what is complementary angle? So in A part, one angle is given. So you can find other angle. The sum of two angles are 90 degree. If one is given, so you can find. How can you find 90 minus 55? So what is the answer? 35 degree.
its complement angle is 35 degree. One is given and second 35 degree. 90 minus first angle is equal to second angle. एक और पार्ट कर लेते हैं हम. सपोज सी पार्ट 20 degree. So 90 minus 20. So answer is 70 degree. These are very easy question. So practice remaining sums. Okay. Now we'll do question number 5 because it is same as question number 2. Find supplementary angles. So one is given. You can find 180 minus 70 is equal to 110 because it is supplementary angles. One is given तो 180 से माइनस करेंगे फर्स्ट एंगल को और सेकेंड एंगल हमें मिल जाएगा. सो इट इज सो विल डू बी पार्ट 20 डिग्री 180 minus 20. So what is the answer? 160 degree. One more part will take C part 135 degree. So again 180 minus 135. What is the answer? What is the answer? 45 degree. Understand? Come to the question number 3. Find out the adjacent angles in the given figure. So third topic is adjacent angles. What is adjacent angles? Adjacent angles have common vertex and common arms. For example, come to the A part. Here is one figure is given C. A, B, C, D. It is O. So adjacent angles have common vertex. It is vertex and common arms. So this angle हम इस एंगल को किस तरह से बुलाएंगे? एंगल COA. COA. इसका एडजेसेंट एंगल कौन सा है? दिस. ये कॉमन आर्म है, यानी दो नेबर जिनकी एक वॉल कॉमन है. सो एंगल COA का एडजेसेंट है एंगल AOB एंड एंगल AOB का एडजेसेंट है BOD. So here is two pairs. So your answer is angle COA and angle AOB. क्या बता रहे हम यहाँ? एडजेसेंट एंगल्स. और एंगल AOB का BOD. वर्टेक्स को हम सेंटर में रखते हैं. किसी भी एंगल का नाम बनाते हैं जब, तो सेंटर में हम वर्टेक्स को रखते हैं. सो हियर इज टू पेयर्स. सो इन क्वेश्चन नंबर 3 ओनली टू पार्ट्स इज गिवन. सो A part I have explained. So B part do yourself. Now come to the question number 4. Fourth topic is linear pair. What is linear pair? Two angles, the sum of two angles are 180 degree, but these angles formed on a line. A part. Here is also one figure is given. This is a straight angle. अगर हम ये लाइन ये रे ना बनाएं तो ये एक स्ट्रेट एंगल है, और स्ट्रेट एंगल से अगर हम एक रे और बना देते हैं तो एक स्ट्रेट एंगल को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया. सो इन दिस क्वेश्चन इट इज़ x, इट इज़ 120 डिग्री. सो यू कैन फाइंड बोथ आर सप्लीमेंट्री एंगल एंड दीज आर लीनियर पेयर. एक लाइन पर बने हुए दो सप्लीमेंट एंगल. अंडरस्टैंड? इन दिस क्वेश्चन फाइंड x. हाउ कैन यू फाइंड x? Because the sum of both angles you know 180 degree. Supplement angle उसी तरह से जैसे क्वेश्चन 5 किया था. So you can find angle x is equal to 180
minus 120. So we'll get 60 degree. X is 60 degree. Linear pair means the sum of both angles are 180 degree. Understand? एक और एग्जांपल लेते हैं बी पार्ट को. बी पार्ट. See this figure? The measurement of one is given x plus 20 and other is x. अब आपको पता है the sum of both angles 180 degree. So first angle is 1x plus 20 and other angle is x. The sum of both angles is 180 degree. क्योंकि क्या है ये सप्लीमेंट एंगल है. अब हम ब्रैकेट खोलेंगे. अलजेब्रिक एक्सप्रेशन आप सबको याद होगा, 6th में पढ़ा था. So x and x, 2x plus 20 is equal to 180. हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है. So how can we find 2x 20 this side, see we are sending this side, plus 20 यहाँ के क्या होगा minus 20. So 2x is equal to 160. Now x, अब 2 को हम इस साइड ले जा रहे हैं बिकॉज 2 इज मल्टीप्लाई बाई x. तो हम क्या करेंगे डिवाइड बाई 2. सो वैल्यू ऑफ x इज 80. डिवाइड करके देखो 80. सो आंसर इज x इज 80 डिग्री. अंडरस्टैंड? कम टू द सी पार्ट. वर्टिकली अपोजिट एंगल्स. इट इज लास्ट पेयर vertically opposite angles. Two angles formed by two intersecting lines having no common arms are called vertically opposite angles. दो क्रॉस intersect कर रही हैं और these two angles are vertically opposite angles and vertically opposite angles are equal every time. So angle y is equal to 65 degree. अंडरस्टैंड? वर्टिकली अपोजिट एंगल्स इंटरसेक्ट, लाइन इंटरसेक्ट करती हैं और जो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं वो दोनों इक्वल होते हैं. क्लियर? नाउ कम टू द ई पार्ट. डी पार्ट डू योर सेल्फ. आई एम एक्सप्लेनिंग ई पार्ट. इट इज योर लास्ट पार्ट ऑफ दिस एक्सरसाइज. दिस, सी दिस फिगर. y and y. See, question is find value of y. See, both angles are linear pair. So it means y plus 2y is equal to 180 degree. Because it is linear pair, we'll write linear pair. Clear? And in algebraic expression these are like terms. So 2 and 1, 3y plus 180. So we can find y is equal to 3 is multiplied by y, so we will divide by 3. So what is the answer of value of y? 60 degree. Understand? So practice this exercise again and again. So students, in this exercise you have learned 5 type of angles. So in future these are very important for geometry work. So it requires more practice. So this exercise is over. Thank you. Have a nice day.